Ilonggo. Ari ako din subong sa may atubang sang Solid Church sang Lapas. Gaatubang siya sa Lapas Plaza. Ang hapon, mga palangga. Hindi ako resort, hindi ako sa Palawan. Rain or shine, ari gid ang inyong Melanie Baxenela nga vlogger. Maghahatag sa inyo sang update, of course, ang Lapas hindi magpaperde sa ilang progress. Kag ipakita naton kung ano ang progress ng Lapas. Kay last time ang haraw napakita na naton no nga may soon to be sila nga esplanade. Then ang Lapas, of course, may ara man nga mga bag-o nga ipabugal nga mga improvement kag mga progress diri sa ila district. So libuto naton ani ang plaza. Maulanon ini nga hapon para sa tanan, but ari gid ako subong kadto diri, so kadto na kita masulod kita ara actually hindi pwede magsulod ang mga visitor na makalibot-libot gid sa the whole nga plaza area kay under construction gid actually ang Lapas Plaza nan ara may mga estudyante dito, pero ang ilang nga tennis court is okay yung gamiton sa mga tao. So ara kay tungod na maulan, nagpahigad-higad anay ang mga tennis player naton. Yung mga long tennis players. Malibot kita diri sa tennis area. Pagkita ako sa inyo nga ara gapaway-way ang mga tennis player because nga maulan. Maulanon nga hapon diri sa Iloilo, Subong. I don't know kung may bagyo. Wala gid ako idea kay wala pa ako katanaw sa news. Ari ang ilang long tennis na court. Then ang plaza. Amo na ang ginapabugal syempre sa mga taga-Lapas ang ila plaza. But more pag gid ang ila ipabugal because nga damo sang paubra diri nga aton nga city government para ma-improve pag gid ang Lapas nga area. So ara may nagabantay dito, I don't know kung ano ina. Bus entrance ina sang pakat to sa tennis. Sa ulan ari ako, diba? Sige. Hangga tulukan niyo ako kay gatadag ako bisan maulan. Ay naku, Melanie Baxenela, your vlogger. Kung bago pa lang amo sa akong channel, you may try to subscribe please, or di ganit paka-share sa akong na vlog. Everyone, thank you so much. Mapalangga, hindi kita di kaagi kay bawal, so diri kita nay magwagi kita sa plaza, then ma-proceed kita to malingling kita to sa ginaubrang football field kung ano dito ang ginapatigayon nga improvement. Kita nyo, grabe maulan. Mga tao nagpahigad-higad kay because na maulan. Kanan isang plaza sang Lapas. Bisan maulan basta matinlo diba? Bisan maulan basta matinlo. Linglingon tabala dali lang mangawat kita dilingling. Amo ni ang mga isa ka mga improvements ang Lapas kaya hindi man ginaw kasulod kay sirado sa diring area. Nakita nyo na ang mga pagoda, ang mga daw waiting shed. Sa una hindi pa na amo ang color niya. So daan bala subong ginpintahan na nila. Wow, dako ang improvement. Okay, sige, tagputa to dire-dire tanawon ta dito ang shortcut tadi.
Siyempre, ang tanan niya district sa Iloilo, may kanya-kanya sila nga improvement. So, nakita na natin to ang iyasang haro, ari ang iyasang lapas. Para, yan. Then, ara na da ang koi pond. Isang nagligad, naka-vlog na ko about sa koi, pero hindi na takasulod liwat kay under renovation man gihapon. Next time naman makato kita da kung open na. Kay ari construction safety. Bawal anay ang pag-entrance. So no entrance anay for personnel only. So makadto kita to sa libot Ara. Ano ang lapas na. Nakita niyo na. Actually, damo-damo na yung kakahuyan sang Lapas Plaza. Pinang utod lang ni tungod sa improvement ng ginapatigayon nila sa buong. Kung ay ni pinang utod na may namin pag itni, malabahandong, mabugnaw, mag-agi-agi ka dire. Ano ko nga bulan, man nga gin-vlog ko ining koi pond sang Lapas, kung subong yan sirado, anay nila. For further improvement, pag yun. So, dito taling lingon, dato ka anong nakatabo. Ay, dali lang malingling tanay. Lingon, tadi may buho. Ito lang mag-lisensya sa ila. Manglingling, na tadi sang nagkakalatabo. Ara ara ang koi pond. Pasensya na Lapas management ng lingling na po. Naara ila may meeting buro. May meeting. Okay. Sige, balik kita di sa kalsada. At kita ito hapon. Proceed. May hapon. Bawa mga drivers, tanigalay isang Lapas. Sige no nga. Drivers ang Lapas nagapa-huway-huway, nagapa-init-init tungod nga maulan. Amo na yung sitwasyon no sa Iloilo. Namo na ginang-improve ni Mayor Jerry. Para si Mayor Jerry. Mayor Jerry, try niya, salamat ha sa imo nga pag-improve sa bilog nga Iloilo. Dako ginang nabulig mo sa mga kumuluyo naton, Mayor. Salamat. Para si Mayor. Tani no, batian lang ko ni Mayor no para makilala yaman ko. Okay, on the way kita pa kadto diri sa may maternity hospital ban. Ay nakita di sa isa ka may gate nila. Ay pwede ka sulod. Pero syempre hasta lang gid kita di. Pero danger ko no with the equipment. Hindi lang taguro magsulod masulod lang ko gamay kay ma-picture. Dali lang gid ma-picture lang ko isang ginatong-strat para nando siya daw kanal tapos ara dito picturean ko lang guro heavy equipment ay hindi kada sa may kuryente kaya delikado lagi dito sa Lapas Plaza ako ikan patada karon bawal daan ko no. Rin tayo sa palibot, malibot-libot lang tadaya. Wait ka budlay kayo kaput ako sa akon nga payong at the same time naga-vlog. Ay, effort kita. Di sa may Lapas Plaza, atubang yung aton nga Lapas nga Bureau of Fire kagang maternity clinic lang. Then pakadto na dayon dito sa may Lapas Market. Pagkita ko pala sa inyong under construction. Pagkita ko, wait lang. Ari Nana mo lang itsura. Saan araw? Temporary partial road close. Nan. Yung close ko no anay. Ang ari Wow, grabe improvement sa Lapas no. Takot-takot. Sa unang football field lang ni subong. Balaan ko kung ano na di ang yan. Do building buro ni ay. Kaya nga, ang daw damo. Igas ang dinakot-kot. Para uling-lingot ang ilangan para ang mga dalan. Gan. So, ito ang maternity. Okay. Nagpapag dito. Napicturan, tabla picturan. Grabe mula nun. Gita no, ara o.
Dito ang simbahan. Para. Siyempre, nagpalaway ang mga gaobra kay kaulan. Taron guro ka, hindi naman magulan, balik naman sila. Okay. Libot tayo, libot. Libot kita. Buko namin sa mga bata, kakanta. Kita mo itong kakanta nga mga bata, ay kanami. Kanami sa mga kabataan. Ay, Panginoon. Hi! Ang aton mga pumuluyo. Very happy sila ya. Bisan maulan, bala happy lang ah. Ara gali may mga ginaposting di sa mayor nga mga improvements ang syudad. So tanawon naton, di kag picturean naton kung ano ining ginapost dire. Ara Iloilo City. Let us bring Iloilo to the next level. Isa-isang hunta na, isa-isang hunta. Okay. So Iloilo gali may ara nga San Isidro Dialysis Center sa San Isidro, Iloilo. May ara man sa nga COA warehouse. May ara man nga Molo warehouse. May ara pag nga balay dalayunan. Walang kabalo kung dininay na pahamtang balay pag-asa. COVID laboratory. May City Social Welfare and Development Office. May Early Childhood Care Development sa Nabitasan. May ara pagkikita nga early childhood development sa Rizal Palapala. Abo ko damo sa improvements ang Iloilo. May ara pagkit early childhood care development Quintinsalas. Damo, wow. Picturean ko na kay post. Mga palangka, ang sa likod ko, damo-damo nga improvements sa city naton, naka-post dira. So yung picturean ko na para makita ninyo karon tanawon naton na kung ano ang mga gin-improve sang Iloilo. Sige, libuto nato nanay ang Lapas Plaza. Sorry, pag idong dalan yan, yung ina-improve pag ido. Nakita nyo na may naganin na ano. Nga bagong game buhos. Pag i-improve na. Ari pag igali sa pihak ko, may ari pag id. So, ari pa rin yung tugali sa nag-win. Para ko makita mo gino. Green Tunnel, may muna Care Talumpang, Care Esperanza, Care Gaisano, Care Suok, damo. Wow. Sige. Himang kuto na naton sa City Hall kung di na napangpahamtang sa namin. So, mambal naton nga diko sa paninguha ni Mayor Jerry Treñas, damo siya naputat ng mga improvements sa siyudad sa Iloilo. Ari amo ni ang ebidensya na pinangtapas ang kahoy diri para i-improve pagid ang plaza. Para araw Ara kita nyo ang drainage system sa Lapas, yung pataasan na, yung sementuhan na. So excited ako mabalaan kung anong ipatindog dira. Kag of course, sarade ang ato nga police station sa tubang Sangharo Plaza. Sangharo Plaza, Sang Lapas Plaza, sorry. Are. Para sila, nagpaway-way sila kay gaulan. Napahandong-handong. Ang mga tao. Napahandong sila. Kuya, sige kuya, tadag sa ulan. Sige lang. Vlogger ka pa. Vlogger for more. Grabe no? Para pinangtapas gid ang mga kahoy sa Sulod Plaza. Siguro ni pututon pag gid ni ginaagin tapas gid. Dugon gid siguro ang diring area para katindugan sang mga paano man dahil patindog. Dumayan na siguro sa sagwa. Nabutang ko anong ila ipatindog din. Ay, tanawan nyo da tsura ko, tsagain nyo da. Ari gali may nabutang tiyo kung ano ang ipatin. Paano nila? Wait, kay basahon naton, basahon ta. Para notice to the public, tree cutting permit, project, rehabilitation, improvement of public plaza, Lapas Plaza. Ay, kay may permit ang pag-cut sa mga sa mga trees.
for the improvement of La Paz Plaza, of course. Okay, naka-picture na ko. Go pagin kita. Grabe gid ang ulan. Napaway-way ang mga obreros. Ang gym nila open because ano pa na din mga gapang check pala sa COVID kung may mga magpa-test. Now, diri ni bala ginaano muna ang araw. Open ang ilang nga gym. Pero dito kuya elementary school inisang lapas. Naglakross sa mga bata. Dito sa Lake Nabangga, amo na ito nga amon pa puli sa among lugar. Namo na kung gaulan, kinanglan may payong gid. Grabe ang ulan. Langga magkikita na mabalik na ko to kung di na akong ipapanaog kung di na sambana ko dito ko sa ulaton. So mga palangga, nakita nyo na ang improvement sa lapas ha. Sa nabalaan ko atong ginapatindog dito sa tunga sa may football field. Kuan ato learning center sa Lapas. Na daw free library na bala kong baga. Na free ka mo sa magkadto para mag-learn ng inyong bata. Hindi na ka mo magproblema. So dako gini nga nabulig naman sa may mga kumuluyo o sa may mga kabataan. Kag bisan sa mga adult, of course, bisan ako gusto ko mag-learn pag-read. So, ay nakita diliwa sa may atubang sa Lapas na simbahan. Of course, ari na ako diri subong sa sulod liwat sang Lapas Plaza kag sige bigya po ng ulan. So that's it for today guys. I hope nga nalibot-libot kung nakamu sa sulod sang Lapas Plaza kag sige gid ang ulan. Kag I hope nga na-inform na kamo kung ano man ang mga improvements diri sa Lapas. Ang number 1 gid is ang Lapas Plaza nila gina-improve gid kag damo gid ang ginapatindog nga kung ano man nga mga projects kag hindi ko pa mabalaan kay wala ko pa nakita dito sa Sagwa. So, sa next nga vlog, watch out for that kung ano gid bala ang ginapatindog sa sulod sang plaza. So sa subong, amo lang nanay and thank you for watching. Hope na nag-enjoy ka mo. And please don't forget nga i-like nato ng akong vlog, i-share ninyo, kag i-subscribe of course. Don't forget to hit that notification bell so that every time nga ma-post ako sa akong video, you will be update. Okay, bye. Bye guys. Mwah.